Referénsia atu asume kargu Prezidente Tribunál Rekursu mai husi Lei Orgániku Judisiáriu no Estatutu Majistratura. Antes ne'e, sosiedade sivíl husu Prezidente Repúblika atu koordena ho entidades relevantes sira, no haree mós ema ne'ebé independente hodi asume kargu Prezidente Tribunál Rekursu, tanba tribunál ne'e órgaun independente. Maibé Ministru Justisa esklarese atu hili Prezidente Tribunál Rekursu ne'e kompeténsia másimu Prezidente Repúblika nian, maibé tenke haree liu husi Lei Orgániku Judisiáriu no Estatutu Majistratura nian antes foti desizaun. Bele fó biban ba iha Prezidente Repúblika atu uza ninia kompeténsia polítika i konstitusionál, ho baze ba iha lei ne'ebé mak define kona-ba nomeasaun kargu ba iha Prezidente Tribunál Rekursu ou Tribunál Supremu ne'ebé atu halo ninia kontinuasaun ba iha mandatu, tanba Prezidente Tribunál Rekursu nia mandatu sei hotu ka remata sesa iha fulan Abríl mai agora. Com certeza ita iha ne'e orsida Prezidente Repúblika rasik ke halo nia servisu. Governu hanesan haree ida-ne'e, iha sira ne'ebé preenxe kritériu, ita promove. Konforme lei organizasaun judisiáriu, no mós ba iha estatutu kona-ba majistradu, Ministériu Públiku, no mós juís ninian define katak atu sai juís, sai prokuradór ne'e tenke preferénsia primeiru tenke mai husi juís sira. Foin lalais ne'e mós Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál, Patrocínio Fernandes, garante katak Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei hili figura ida ne'ebé iha kapasidade hodi substitui Prezidente atuál Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos, ne'ebé sei termina nia mandatu iha loron 28 fulan Abríl tinan ne'e. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.